Parlamentu Nasionál husu nonu governu atu altera lei ida kona-ba saláriu mínimu ba traballadór sira iha Timor-Leste. Iha plenária Parlamentu Nasionál, deputadu bankada PD, Saúl Henrique Amaral, tersa-feira ne'e, husu SEFOPE tenke hasa'e saláriu mínimu 115 ne'e ba traballadór sira, tanba kondisaun agora saláriu ida-ne'e la sufisiente ho sustenta nesesidade loroloron nian. Atu foti mós kona-ba saláriu mínimu, se bele nonu governu, liuhusi SEFOPE, altera ona lei ida kona-ba saláriu mínimu 115 ne'e, tanba ita haree katak ita-nia traballadór sira-nia nesesidade ne'e la to'o. 115 la bele responde sira-nia nesesidade. Tanba ne'e maka se bele karik tempu ita-nian bele altera daudaun para aumenta ba tuir situasaun ne'ebé maka iha. Antes ne'e, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál iha kinta lejizlatura levanta ona kestaun ne'e ba governu hodi hasa'e saláriu báziku kada fulan ba traballadór sira husi dólar 115 ba dólar 250. Enkuantu oitavu governu, liuhusi Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral dehan, governu sei solusiona problema saláriu mínimu ba traballadór sira molok mandatu termina, maibé to'o agora problema saláriu mínimu ladauk rezolve. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.